TV, luag ntxhi zoo siab txais tos peb tsoom Hmoob los koom kev lom zem, los sib tuav tes sib pab. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, phooj ywg Hmoob hmov thiab tshua txhua leej txhua tus. Vam thiab cia siab tias nej sawv daws txhua leej txhua tus kuj yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Nrog rau yuav qee lub sij hawm muaj nuj nqis ntawm nej los koom kev lom zem nrog rau wb hnub no. Los sib ntsib hnub no kuv yog Mos Xeem Yaj nrog rau Maiv Xeem Hawj. Yog hnub no kuj yog hnub tim 5 lub 5 hlis ntuj xyoo 2018. Sij hawm thaum 8 sij txog rau 11 sij txhua txhua hnub vas cas txog rau hnub vas xaum uas wb yuav los ntsib nej thiab tso kev lom zem rau nej sawv daws tau saib xws li suab txuj poj seev kwv txhiaj. Yog leej twg ho xav koom kev lom zem nrog rau peb los kuj tuaj yees sau ntaub sau ntawv los yog hu xov tooj raws li peb tus npawb nyob rau ntawm nab cov uas yog 2559512057. Yog cov nyob rau sab teb chaws Amelikas hu raws li tus xov tooj no los kuj yog hu dawb los koom kev lom zem xwb, tsis paub nyiaj. Yog leej twg ho txaus siab thiab xav koom kev lom zem los hu los tau. Los yog hu rau peb tus Facebook yog Hmoob Lauj TV Mos Li Maj los yeej tau thiab comment nyob rau hauv peb li live show nawb. Yog kuj muaj ntau qhov chaw rau nej rau peb koom kev lom zem ua ke txhua txhua hnub. Yog lawm thiab tsis tas li ntawd hnub no kuj pom tau tias yog hnub vas xaum nyob rau peb sab teb chaws Los Tsuas no. Tej zaum tej niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob txhua txhua leej txhua tus tsis hais cov ua lauj ua kam ua hauj lwm los cia siab hais tias sij hawm no sawv daws yuav yog hnub so nyob rau ntawm nej lawm, ces tej cov kuj yuav nyob hauv vaj hauv tsev, yog tsis ua dab tsi no los kuj tuaj yees koom kev lom zem nrog rau Hmoob Lauj TV tau ib yam. Rau qhov kuj pom tau tias nyob rau hnub no huab cua nyob rau hauv tuam ceeb Vias Cas no los kuj zoo zoo kawg nkaus li thiab yog tau ob peb hnub tas los ntuj los los nag, tab sis hnub no kuj tshav kub kub lawm, tej zaum xav nyas kuj yuav zoo rau nej rau peb. Tej zaum kev hu xov tooj mus los kuj yuav yog ib qho yooj yim rau sawv daws yog. Tab sis kuj pom tau tias ntawm no yog lub sij hawm ua ntej xwb txhawm rau tsim kev lom zem rau nej thiab rau peb. Txuas mus ntxiv no peb sib coj mus mloog suab txuj poj seev los lom zem tso, tom qab ntawd mam rov qab los sib ntsib dua.